សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូឈ្មោះឆេងសុភត្រាគឺជាគ្រូបង្រៀននៃកម្មវិធីសាលារៀនចំនួនថ្មីនៃវិទ្យាល័យប្រតិភពថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូសូមលើកយកការបង្រៀននៅសមត្ថភាពសរសេរគឺការតែងសេចក្តីបែបពន្យល់ចា៎ចំពោះប្រធានបទរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺយុវជនត្រូវជៀសចាកឆ្ងាយអំពីអំពើអបាយមុខតើអំពើអបាយមុខជាអ្វី តាវាផ្ដល់ផលវិបាកយ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះចំពោះខ្លួនឯងគ្រួសារនិងសង្គមជាតិចូលពន្យល់ដែលលើឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងមកបញ្ជាក់ចា៎អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រធានបទនេះគឺគេចង់ប្រាប់សំខាន់ទៅលើអីគេទៅលើពាក្យថាអបាយមុខអញ្ចឹងប្អូនធ្លាប់ដឹងទេថាអបាយមុខគឺជាអ្វីហើយវាមានអីខ្លះហើយអបាយមុខនេះប្រសិនបើយើងយកខ្លួនទៅប៉ះជាមួយវាហើយតើវាផ្ដល់ផលវិបាកអីខ្លះ ហើយក្រៅពីខ្លួនយើងតើវាផ្ដល់ផលវិបាកចំពោះគ្រួសារដោយម្ដេចផ្ដល់ផលវិបាកចំពោះសង្គមជាតិដោយម្ដេចចា៎អញ្ចឹងចំពោះប្រធានមួយនេះគេហាក់ដូចជាផ្ដល់គំនិតឲ្យយើងសរសេរហើយយីថាតើវាផ្ដល់ផលវិបាកចំពោះខ្លួនឯងមិនខ្លួនសារមិននិងសង្គមជាតិមិនចា៎អញ្ចឹងយើងចូលមកដល់គម្រោងតែអញ្ចឹងនៅក្នុងគម្រោងតែយើងដឹងហើយថា នៅក្នុងសេចក្តីផ្ដើមគឺចែកចេញជា3ផ្នែកផ្នែកទី1គឺលំនាំបញ្ហាចំណោបញ្ហានិងចំណោទបញ្ហាចំពោះលំនាំបញ្ហាវិញគឺយើងត្រូវសរសេរយ៉ាងម៉េចឲ្យតាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទចា៎អញ្ចឹងដោយដែលអ្នកគ្រូបានលើកយកមកនិយាយលើនេះអ្នកគ្រូដាក់ថាបើមិនចង់ឲ្យជីវិតមានវិប្បដិសារីយុវជនត្រូវប្រកាន់អាកប្បកិរិយាមារយាទឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងអ្វីដែលអ្នកគ្រូលើកឡើងមកនេះគឺនិយាយអំពី ការរុណើការធ្វើអាកប្បកិរិយាមារយាទឲ្យបានត្រឹមត្រូវរបស់យុវជនអញ្ចឹងវាអត់ជៀសចាកឆ្ងាយពេកពីប្រធានបទយើងឯងចាចំពោះដល់ចំណោទបញ្ហាវិញអញ្ចឹងចំណោទបញ្ហាយើងអត់មានអីពិបាកទេប្រធានគេដាក់អីគេគឺយើងលើកអានឹងយកមកដាក់វិញមកតែដែលយើងប្រើឃ្លាភ្ជាប់មួយចំនួនដោយដែលអ្នកគ្រូបាននិយាយនេះដែលថា អាស្រ័យហេតុនេះទើបមានប្រធានបទមួយលើកឡើងថាអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចភ្ជាប់ពីអាលំនាំបញ្ហាមកអាចំណោបញ្ហានឹងឲ្យវាស៊ីគ្នាចាដល់ចំណោបញ្ហាវិញគឺជាអ្វីដែលគេសួរយើងចោទសួរយើងអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រធានបទយើងកន្លែងណាដែលគេសួរយើងគេចង់សួរឲ្យយើងឆ្លើយអំពីអីចាអញ្ចឹងគេចង់សួរថាតើអ្វីជាអបាយមុខអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែលើកសំណួរបោះគេយកមកដាក់វិញមក ហើយគេសួរថាមកទៀតតើវាផ្ដល់ផលវិបាកចំពោះខ្លួនឯងគ្រួសារនិងសង្គមដូចម្ដេចអញ្ចឹងយើងលើកសំណួរបោះគេដាក់មកវិញមកគ្រាន់យើងចេះឆ្នៃចេះធ្វើម៉េចឲ្យមើលទៅសមអញ្ចឹងអ្នកគ្រូដាក់ឲ្យយើងមើលហើយនេះតើតើវាផ្ដល់ផលវិបាកអ្វីខ្លះចូលពន្យល់ចំពោះតួសេចក្ដីវិញគឺគេមានឃ្លាភ្ជាប់សេចក្ដីអញ្ចឹងឃ្លាភ្ជាប់សេចក្ដីហ្នឹងគឺយើងធ្វើម៉េចឲ្យភ្ជាប់អំពី ផ្ដើមសេចក្តីមកដល់តួសេចក្តីអញ្ចឹងយើងអាចលេងពាក្យតិចមកដើម្បីជាជំនួយដល់ការអធិប្បាយបកស្រាយប្រធានខាងលើនេះដើម្បីជាស្ពានក្នុងការបកស្រាយប្រធានខាងលើនេះឬក៏ដើម្បីជាប្រតិចអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងអូនគួរតែបានហៀនហើយអស់ហើយនៅឃ្លាភ្ជាប់សេចក្តីមានច្រើនខោពីហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងយើងដាក់មកព្រោះអាហ្នឹងសុទ្ធតែជាកន្លែងដែលត្រូវបានបន្ទុកហើយយើងអត់ដាក់ដឹងខាតែហ្នឹង ចឹងយើងដាក់មកដើម្បីជាជំនួយដល់ការអធិប្បាយបកស្រាយប្រធានខាងលើនេះឲ្យកាន់តែមានន័យក្បោះក្បាយយើងក៏បីស្វែងយល់អត្ថន័យនៃពាក្យកន្លឹះក្នុងប្រធានជាមុនសិនចាអញ្ចឹងពាក្យកន្លឹះនៅក្នុងប្រធានរបស់យើងមិញហ្នឹងមានអីគេចាអញ្ចឹងយើងលើកយកមកគឺមានពាក្យអបាយមុខឬក៏យើងចង់ដាក់ពាក្យយុវជនទីកបានឬក៏យើងមិនដាក់ទេក៏អត់ទៅមួយទៀតពាក្យជាចាពាក្យអបាយមុខ គឺមានន័យថាអំពើឬផ្លូវនៃសេចក្តីវិនាសអញ្ចឹងស្អីខ្លះអំពើអីខ្លះដែលនាំយើងទៅរកសេចក្តីវិនាសនៅក្នុងនេះមានដូចជាការលេងល្បែងស៊ីសងការលេងស្រីមានស្រីញីការផឹកស្រាការដើរលេងយប់ខ្ជិលធ្វើការការសាច់គប់មិត្តភក្តិអាក្រក់អានឹងសុទ្ធតែជា អំពើអបាយមុខទាំងអស់អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងធ្លាប់លើពីមុនមានតែអីគេល្បែងស្រីស្រែមែនទេតាមពិតមិនមែនមានតែប៉ុណ្្នឹងឯងអំពើអបាយមុខហ៎សូម្បីតែខ្ជិលធ្វើការងារខ្ជិលច្អូសអត់ចង់ធ្វើអីសោះក៏គេហៅអបាយមុខដែរសូម្បីតែការសែកគប់មិត្តអាក្រក់ដឹងហើយថាម្នាក់នោះអាក្រក់ទៅសែកគប់គេទៀតក៏គេហៅថាអំពើអបាយមុខដែរអញ្ចឹងប្រសិនបើយើង
cho tất nông ai ăn nắng ấy ta vì mình phá vị bạc ai kì chà chìa thân ạ bị vì cứ chỉ kể ra giá mình này thả đau biển thôi chênh kịch chênh chà ọt mình này thả ọt toàn tất đo đấy mình tay dưng hồ phá lưu biển chà nhà hỏi ọt toàn tất sạp cục mật phẹ năng tế cứ chênh mòn mình mẹ sạp cục hãy đừng ạ cỡ ấy cứ đã khơi mà nẹ nâng hay cứ đai chanh tầm đòn chà ọt trong từ và cùng ấy chờn tới khách của khả nè chà chà chứng chọc bị ca bình dồn bị ấy ở nâng hay cứ dương bình dồn này và thiền chẳng bình dồn này và thiền nghe số lấy cứ khuẩn dương do áp bị đại dương bình dồn hay cho do tôi chỉ nuốt nó không và thiền năng máu chẳng nhận đại máu đội nít và thiền khẳng lớn mình này thả dụ vật chốn tới cái chân bị dịch đây bị nít tình lái đôi chỉ ca lên là bay phật ra lên sẽ chạy đàm nó pru viên năng vào đó pho bị bác đó khuẩn dương chà bỏ sai và thiền chẳng bỏ sai và thiền bọc em tham mà dụ vị chốn tới cái chia chạ chắc ngay bịa bơ ở bài giờ mộng chứ nhưng bắt đầu dương bỏ sai cái máu cái chia chạ chắc ngay bịa bơ ở bài giờ mộng nâng là bịa mấy chà cứ dương nâng thử thơ luôn là bịa mấy mình tới thơ cặp kệ nhà pro hé rồi có bệnh đau luôn ở thẻ không ẩm bơ nào mùi lại mình tới vụ nâng ca phật ra mình tới vụ nâng ca đau lên dục và lục hồ hai tế mình tới lên là bánh ca và bật lên là bánh xì xong tại vì bố ca lên là bánh xì xong thơ ở dương mà vị nế trọc xâm bạc ngay tiền thơ ở dương nâng chấp ở đám miên cùng nịch lùi chọc lòn vì phụ ấy ca nay dương lên là bánh chất dương lộp lộn trong chân này trong anh dương tới thơ ở dương canh ta lộp lộn mùi tiết ca đa lên dục và lục hết ấy ban chỉ cả đa lên dục và lục cái hàng ẩm bờ bài mốc hết ấy bằng kia chẳng ai dương thể ẩm không ẩm bờ bài một mùi nữa phố cả na đa ca đa lên dục và lục thưa ở dưới chụp mình ạc rõ chụp mình nó mình lo lại dương miên bằng hà ấy nó bê dục nâng vì ạ xong để sọc ảnh dân tờ cá sai cục xe nhị ôn bọn thưa ấy bắt dập hẹn mình cố không có đua xa cá phạc xa xa vâng ảnh chân thưa ở dưới bắt bằng kia tử dù thế nó không sẽ đầy bị như cùng xem xem trên tờ trà ở lỡ dân mờ âm bơ ở bài mục vì bắt đầu bị bạn chấm bút luôn anh để mà đẹp là trà chẳng đôi đàn này khổ đã nó không đi tìm mỗi cứ bạn băng kể từ dù trà chẳng bà sân bà dương sai cục sợi nhì ôn bòn dương đa lên dù phật ra lên đập bài lên sợi ấy nắng phơ ở dương bắt băng kể từ dù mình tâm đã bắt băng kể từ dù thế cứ bắt băng sợ tệ khmien bà nhà khmien smart đầy phật xe phát dịch của các bà chả bắt băng dịch ở đây thay thân ổ thơ ở dương đào bì li bao lai à và sai sai đô la tam phơi ấy nắng tụ bây chỉ dương thơ cách càng nghe thông bà nà cả đau và sân chỉ dương vụ nâng lập bài vụ nâng sấy vụ nâng sra hay dịch ở đây thay thân ổ mà dương cửa miền tề bắt băng trọc sầm bạc không bằng lụa kê kê trọc tận ở nâng vô tới lên lập bài cá nào vụ nâng lên được bay xì xong anh nâng bếch thua ai bắt băng càng nghỉ nẹ phong chắp bà đám mình nẹ rộp an kê chắp bà đám sọc cập bơm sọc cập hiệp chứng chắp bà đám chọc xào hói cá nào dân chư dân ấy chân tử vì rồng khan đo nẹ chung vinh khôn tiệt chàng chẳng dân ai lợi ưu tì hò ôi kê chạy xa ra bọt nẹ nà mà nẹ ca phật xa ra thua ở dân khôi thảm cá nào khôi thảm sọc cập hiệp dân vì chọc xào cá nào sọc cập hiệp chọc xào thua ai khát bóng này cứ chi rô phép đài phò rị bá này ca phạc xa dương mơ tới cả nạc bạc giả tế nó mà dương nâng miền ẩm bơ hăng xa nó không ngủ xa bằng co chùm lúa chạy đào bạc sọc ập hiệp cả nạc dương chứ thơ ở dương khát càng nghe thơ ở dương khát lôi bạc bạc chùm nô nó không ngủ xa chà mùi tiết bạc băng kê tử dốt thơ ở kê mở nghe thơ ở khuyên nhiệt nào rộp an dương tì tì đôi chân này hói sợ dương khuôn dương nó mình thở bệnh đau khuôn ở thật lẹ tật nóng ẩm bơ ba dù một nàm trong bộ cổ xa bình cổ xa nàng bắt băng giả mà chắc cổ xa đó lọ mà nẹ chà áp ơn kê tử dốt đời xa dương chứng dương mà nẹ nắng thơ ở cổ xa dương tầng mũ bà răm bà mùi vầm bơ nẹ nắng tầng bụ dương to côn to chai dương nắng áp ơn kê tử dốt đời xa dương bắt băng bạc trầm nồ nàng ấy chứng ta dương mà nẹ ơ xa mà chắc cổ xa nàng mà nẹ
vụ nâng à bài giờ một ấy chẳng thua ấy bắt băng tại trong nồi con cua sa bắt chi việc phe cua sa chập đám cho thổi thua ấy cua sa khmer khmer sập hẹp bên mình cồn bị bru tai chẳng mấy mà ngay cất tai phắc xì cất tai chua khnía chà sắp cũng mất phe cọ tới mất phe cọ nôm khôi nôm ấy nhộp chọp tô miến bánh hà chẳng tới bắt phe cọ cái đài chẳng bớt sân bài dương chia bọc cô mà nè nó không có sáng cái này dương mà nè bằng cô bằng hai thưa ơi cô xa tầng mô nâng lên miếng phép cọ cả đai gai thưa ơi cô xa chú lúa tỏ tên cái này chà cái này chà này thưa ơi cô nâng bắt phép cọ cả đai bìa bọc chân tờ rồi cô thưa ơi mà đai nâng bắt băng cô đà lò mà nè chân tờ bắt băng bạ chùm nô bắt băng kê tờ dô đôi rụng để bắt châm bố sân công chia chà châm bố sân công chia dương mà nè cứ chia bậc cô mà nè đại luôn nơi không sống cùng ba mà nè đại luôn nơi không sống cùng chia bật tại ẩm bơ bay một tầng ác ni nắng thưa áo sống cùng chia như mấy bắt băng thôn thiên mà nụ bắt băng bậc cô đái chân nào không ca chui sống cùng chân tới thưa áo sống cùng khai chia sống cùng anh à thập tài bây dương vụ nâng lên bán dương cao mình cùng nịch trao được cam ấy chân tới vừa ai sân cung nâng anh á thập bà tay sân cung khuyên ca áp hì vọt nà sà bố ta mần lưu thư vừa ai sân cung khuyên ca áp hì vọt miên ta phép chợ bột chợ bò bì bụi ấy mần lúc tận ọc nìa nâng khô xa môi lô bố tay vụ nâng âm bờ bài ở mục tận ọc nìa sân cung rì châm rám cao đấy khuyên nạ nà ban kết bì sân cung phóng gột ta bì sà bài khuôn ai nâng dân thư ai sân cung miên phép chợ bột chợ bò rà nhê rà nhảy chú lô khuyên nìa miền âm bớ trao được cảm ưu tì hoa nó khăn ông rừng bạc tật thầm mây đây lơ phèn đầy chá tụ ông xóm nâng quạt chía mà nữ xa lô trăng tê ngay mùi nâng bày đầy quạt hiên chọc phàm nẹ đặt tấy tông vơ được bác quạt nâng thơ áo ấy sân công chết bắt băng mà nữ lọ mùi à thơ ơi sân công chết tay chi à nà thập bà tay chân tớ thơ ơi xóm nâng chọc cục ca nà xóm chọc cục thơ ơi xóm nâng ấm miến à nà cột tê bù tài ca khất cất khó mà bê rồi chá chắc bàn kê tha màn trâu bàn đòi khuôn thế lẽ tất khăn ông ẩm bớ ở bài giờ mục chân ở vậy đây nè khu rịp rộp hàng lửa nâng cứ sắp tay chỉ pha bị bác đại bàn màu phí ca bảo bớ ẩm bớ ở bài giờ mục sẽ đọc ai kênh tỉnh mắt tha ẩm bớ ở bài giờ mục bất chìa bà đo pha bị bác nhàng chán bất bà cặp mèn chắc nhìn chăm bạch chăm bộ xe chả ơn nhàng bạch tiết ấy phù dương bộ xe chả ơn hỏi bị lờ máu chắc nhìn sẽ đọc ai khlây khlâm lại nâng mình tỉnh mắt bà này dương chỗ đó bình chọc sẽ cái đây trong bộ bình chọc sẽ cái đây vĩnh tim mới cứ dương thở vi đầm lấy và thiền cái này nó cứ dương thở cho và toàn môi ạ vi đầm lấy và thiền dương vi đầm lấy tha và thiền những dạng mấy lo ạ có chà chứng cứ và thiền nó cứ bán bắt đầu đầm lấy ốc rộng đo dụ vị chân dương cùng áo bình đào khốn thật lạc nó ẩm bơ ở bài mốc bố ẩm bơ ở bài mốc vì nóm dương tờ rốc lớ vị ni ở miên nóm tờ rốc phải khai chuyện là mình phải chụp cháy ấy chà và tỏ máu dân tờ bằng hai nhằm phí tôi sẽ nạp tỏ khôn bảo dường không niềm dân chỉ sơ không niềm dân chỉ dụ vị chân cho nón cao chẳng bà sân bà thiên kê dây ẩm phí dụ vị chân chẳng dân đã màu không niềm dân chỉ dụ vị chân cho nón cao dân tờ thơ mạch khắc khám sạc xa điện sốt thơ khôn ở xóm chía bồ rọt lõ chỉ còn lõ nâng chía tổng bán sau rồi xây chà chắc bất thiên là bắt khăn lớn ní nè cổ bán bình dô chọc sọc cổ bán hơi sân khâm tha bốn át dô bán hai át sau xế sẽ cái đây ạ thị bài bàn chà chẳng chà xong ổn con bốn tại ổn ní đại bán dô chất tục đã sợ đáp nâng sắc xa mê điên nì hơi xong bốn bốn thôi ca liền đáy nâng bẹp mạch chế bạch chấm đồng bấy ôi khuôn dưỡng chết ngay em bị chung ngữ COVID cha xong ở cốn xong chung rượu lìa.